Pnawn da bawb a chroeso i sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar hanes uwch gyfrannol ac yn cael ei gyflwyno gan Miss Rita Bevan o Ysgol Gyfun Gymraeg Broedern yng Nghaerdydd. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Miss Bevan yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i chi. Yn ystod y sesiwn, os oes gennych unrhyw gwestiynau, jyst rhowch eich cwestiwn yn yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, ar dop y sgrin, ac fe wnawn ni'n gorau i ateb eich cwestiynau. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran Q&A yn barod, a byddwn ni wrth yn bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi ar ôl hyn i roi gwybod i chi am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Felly, os ydych chi'n hapus i adael eich manylion, cliciwch ar y ddolen. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Felly, ymlaen â ni. Diolch yn fawr, Miss Bevan, draw atoch chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am ymuno â ni heddi, ac felly fyddwn ni yn canolbwyntio ar datblygu techneg yr holiad fel y soniwyd y sesiwn diwetha, a ni'n mynd i canolbwyntio fel testyn ar uned 2, cwestiwn 2. Felly, ymlaen â ni. Felly, uned 2, mae yna 2 gwestiwn yn uned 2, papur ffynonellau a dehongliadau. Nawr, chi wedi datblygu'r sgil o ddehongliadau gryn dipyn yn TGAU, a mae hyn yn byrhad o hynny, a mae hyn yn 50% o'ch gradd uwch gyfrannol. Felly, uned 2. Mae'r athrawon yn dewis un o'r astudiaethau fanwl o 8 opsiwn a rhoddir. Bys ni'n dweud bod yn helaeth y bobl yn dewis opsiwn 8, ond mae yna gryn dipyn o drawstoriad, lot yn fwy na falle yn uned 1. Yr opsiynau ydy, opsiwn 1, problemau bygythiad a sialensau tua 1529 i 1553. Y pwysau ar y frenhiniaeth a'r symudiad i gyfeiriad y rhyfel cartref tua 1625 i 1642. Opsiwn 3, radicaliaeth ar ymgyrch o blaid diwygio'r Senedd, tua 1783 i 1832. Opsiwn 4, gwleidyddiaeth, cymdeithas a rhyfel Cymru a Lloegr, tua 1950 i 1918, jyst ar ôl y rhyfel byd cyntaf. Opsiwn 5, dechreuad a lledaeniad y diwygiad Protestanaidd yn yr Almaen, tua 1550 i 1531. Opsiwn 6, Ffrainc achosion a hynt y chwyldro, tua 1774 i 1792. Opsiwn 7, gwahaniaethau adrannol ar llwybr rhyfel cartre, tua 1840 i 1961. A wedyn opsiwn 8, Faima a'r sialensau tua 1918 i 1933. Felly, pa sgiliau fyddwch chi fyddwn ni yn chysylltu chi arnyn nhw fel athrawon a fel arholwyr? Felly, fel i chi'n gwybod, yn yr uned cyntaf, maen nhw'n edrych ar eich gallu chi i werthuso a dadansoddi. Fan hyn, mae yna 50% o marciau yn cael ei neilltuo i amcan asesu 2, sef dadansoddi a gwerthuso deunydd y ffynhonnell priodol sy'n gynradd a'n ein gyfoes i'r cyfnod o fewn eu cyd-destun hanesyddol, a wedyn 50% arall i amcan asesu 3, sef dadansoddi a gwerthuso mewn perthynas â'r cyd-destun hanesyddol, ffyrdd gwahanol y cafodd agweddau ar y gorffennol ei dehongli. Felly, beth sydd angen i chi wybod ar gyfer uned 2? Nawr, mae yr adnodd yma ar gael i chi, fydd ar gael ar y wefan gyda pob un o'r opsiynau, felly peidiwch â phoeni, enghraifft yw hwn o ran opsiwn 1, ond mae yna un fel rhestr wirio fel checklist ar gyfer pob un o'r opsiynau. Mae jyst eisiau chi sgrolio lawr i ffeindio'ch opsiwn chi. Dylech ddeall a dangos gwybodaeth sy'n amgylchynu'r digwyddiadau a'r datblygiadau hanesyddol sy'n gysylltiedig â'r 4 o'r materion. Dylech deall a dangos sut a pham mae haneswyr yn ffurfio dehongliadau hanesyddol gwahanol o bob un o'r materion. Y cam cyntaf tuag at wella yw'r gallu i wneud asesiad gonest o ble rydych chi ar pa bryd. Ni wedi sôn dipyn yn y sesiynau yma am adolygu effeithlon. Bosib iawn yn wedi chi ymwneud yn 19, bosib iawn bod chi ddim wir wedi cael cyfle i ddatblygu eich sgiliau adolygu a mireinio ar y sgiliau hynny oherwydd yr heriau
nath chi wynebu achos Covid, a fi'n siŵr nath chi golli lot o wersi gyda'ch athrawon ac yn y blaen. Felly mae angen i chi fynd ati nawr i mireinio eich sgil chi o adolygu. Felly bod fi yn adolygu yn hollol gwahanol i'r ffordd bys chi'n adolygu adre. Felly bod chi yn teimlo'n fwy cyfforddus yn dysgu trwy wneud nodiadau, lle bys ni'n teimlo mwy cyfforddus trwy wneud mapiau meddwl. A mae nodiadau a mapiau meddwl yn holl bwysig, ond mae sut i ni'n adolygu yn bwysig iawn, a dewn ni nôl at hynny yn y man. Pan fyddwch chi'n adolygu ar gyfer arholiad, mae'n bwysig eich bod chi'n asesu eich dealltwriaeth o'r hyn y mae cybac yn disgwyl ohonoch ar gyfer uned 2. So, beth ni'n licio i chi wneud, os gewch chi gyfle, lawrlwythwch y rhestr wirio ar gyfer uned 2, dargymfyddwch eich un chi, ac yn syml iawn, rhowch tic neu croes ar gyfer yr rhinweddau penodol ar gyfer yr unedau. Mae yna enghraifft fan hyn i chi ar gyfer opsiwn 1, problemau bygythiad a sialensaeth 1529, 1553. Ydych chi'n deall beth yw amcan asesu ar gyfer cwestiwn 1? Ydych chi'n deall beth yw'r amcan asesu ar gyfer cwestiwn 2? Mae angen bod chi'n hyderus, bod chi'n deall pa fath o bethau sy'n disgwyliedig ohonoch chi. Ac wedyn, llwch chi'n naill ai roi tic neu croes, neu be fi'n annog fy nisgyblion i wneud, ydy roi rhywbeth o sgôr, naill ai canran neu allan o 5 seren, pa mor hyderus ydyn nhw yn y gwahanol elfennau o'r cwrs. So, maint y newid ar rheolaeth Cymru, ydyn nhw'n teimlo'n hyderus, gewch chi 5 os y 5, a wedyn llwch chi ddechrau adolygu wedyn ar yr un i chi wana ynddi a gweithio am nôl. Mae hyn yn sicrhau eich bod chi yn adolygu'n effeithlon, bod chi ddim, mae pobl yn aml iawn yn adolygu'r pethau maen nhw'n deall, mae'n nhw'n ddim yn ddiogel ac yn saff, a bod nhw'n llwyddo i ddysgu, ond mewn gwirionedd chi ond yn twyllio'ch hunan trwy wneud hynny. Felly, llenwch y ffurflen hunan ar farnu, asesu eich cynnydd yn erbyn disgwyliadau a wneud y manyleb cybac. Drwy gwblhau y tablet yn onest byddwch chi'n gallu asesu pa feysydd penodol mae angen i chi dargedu a chreu cynllun gweithredu ar eu cyfer. Cofiwch, dylech fod wedi astudio un o'r 8 opsiwn posib a gwnewch yn siŵr bod chi'n dod i hyd i'r opsiwn cywir ar y rhestr. So, fe fyddai yn rhannu hwnna gyda chi ar y wefan. Mae hyn hefyd yn ffordd da iawn o adolygu ydy mynd ati i bron iawn torri i fyny'r elfennau gwahanol. So eto, mae hyn yn canolbwyntio ar astudiaeth manwl 1 ar gyfwng y canol oes y Tuduriaid yng Nghymru a Lloegr. So, yn amlwg, os chi'n astudio Tuduriaid i uned 1, fe fyddwch chi ddim yn astudio'r Tuduriaid i uned 2, achos bydde hwnna yn rhy agos o ran cyfnod amser. Maint y newydd o rheolaeth, termau allweddol, pa fath o eirfa bysych chi'n licio gallu cynnwys yn yr ateb? Bysych chi'n licio pethau fel rheoli, bysych chi'n licio pethau fel gorfodaeth, bonedd, teyrngarwch, ffyddlondeb, pa fath o eiriau allweddol bysych disgwyl i chi i fynd ati. Ewch nôl trwy'ch ffeiliau, falle adnabyddwch falle rhyw 5 term allweddol bysych chi yn hoffi yn ddelfrydol cynnwys yn eich ateb. Gwybodaeth allweddol. Pa fath o ffeithiau rili pwysig i chi meddwl, mae'n rili bwysig bod fi'n cofio bod Harri'r Seithfed yn rheoli'r bonedd, a bod yn gwobrwyo'r bonedd, a bod e'n rheoli bondiau ac yn y blaen. Cyd-destun hanesyddol, beth sy'n digwydd o gwmpas y sefyllfa. So 1529 yw hwn, so beth ni ar Harri'r 8fed erbyn hyn. So pa fath o wybodaeth pwysig beth fy'n ddelfrydol i chi ddefnyddio. A wedyn cysylltiadau. Ydy newid y rheolaeth yng Nghymru yn cysylltu gyda unrhyw beth arall? Ydy yn cysylltu gyda rôl Cyngor Cymru ar gororau? Ydy yn cysylltu gyda Rowland Lee er enghraifft? Ydy'n cysylltu gyda'r deddfa unol? Dyna'r fath o bethau. Pa bethau mae'n cysylltu? Achos fel i chi'n gwybod hynny, dyw hanes ddim yn un ffaith a ffeithiau ar wahân. Maen nhw oll yn plethu a maen nhw oll yn dylanwadu neu'n effeithio neu yn troi'n gylyniad i rhywbeth penodol. Felly, triwch gweld y cysylltiadau. Eto, fydd hynny'n helpu chi gallu ateb y cwestiwn yn thematig a adnabod perthnasau. Wedyn, mae'n parhau. So mae rhain, os chi'n gweld 2-1A, yn deillio o'r manyleb. So, beth sy'n angen i chi wneud ydy i rhannu fe i fyny mwyn mynd ati i adnabod y gwahanol rhinweddau. Dyma enghraifft arall i chi fan hyn, astudiaeth manwl rhif 8. Dyma'r un fwy o poblogaidd am hwn i.
Cysyniadau sosialensaidd yn gwynebu gwiriniaeth Weimar rhwng 1918 a 1923, pa dermau llweddol sy'n bwysig i'w gofio, pa wybodaeth, cyd-destun hanesyddol a cysylltu. So, os ni'n symud ymlaen i'r cytundeb fysau, byddwn ni eisiau'r gair iawndal yna, byddwn ni eisiau'r gair cosbi ac yn y blaen. Pa wybodaeth ychwanegol, beth yw ffeithiau, beth oedd y cyfyngiadau ar y fyddin ac yn y blaen. Cyd-destun hanesyddol, pam oedd na gytundeb mor llym wedi cael ei orfodi ar yr Almaen, beth oedd sefyllfa'r Almaen yn derbyn y cytundeb hynny, beth oedd pŵer Rwsia a Prydain ac yn y blaen yn gorfodi yr cytundeb ar yr Almaen. A wedyn cysylltiadau iawn, llwch chi gysylltu fe ymlaen at ffurfio yr NSDAP, llwch chi cysylltu fe ymlaen at bwfeithafiaeth ac yn y blaen. Okay? Le mae cysylltu a pam. Dyma'r fath hyn o adolygu, os ydych chi'n edrych ar y gridiau yma, gymaint yn fwy effeithlon na mynd ati i wneud mapiau meddwl a sgwennu nodiadau. Mae hyn yn mynd i fod yn rhoi mynediad i chi'r bandiau uwch gymaint yn fwy na mynd ati jyst i sgwennu mapiau meddwl. Nawr mae mapiau meddwl yma'n cychwyn da iawn ar gyfer adolygu, ond mae'r fath hyn wedyn sglwyddo'r wybodaeth o'r map meddwl mewn i grid fel hyn yn neud i chi feddwl hanesydd, mae'n datblygu eich sgiliau chi fel haneswyr. Okay, so ewch ati, os na bod un ar gael ar eich cyfer chi, yr oll i ni wedi wneud er mwyn creu rhain ydy mynd â nhw o fan hyn, o'r manyleb, a mynd ati i osod nhw yn y gridiau. Felly ni'n argymell bod chi'n neud ar ffurf Google Docs, a wedyn falle hyd yn oed os chi'n moyn adolygu hyd yn oed fwy effeithlon, bod chi'n mynd ati a gofyn i ffrind i mynd ati bod chi'n cydweithio ar y ddogfen yr un pryd, a wedyn bod chi'n argraffu fe allan neu bod chi'n addasu fe ar gyfer eich targedau chi neu eich dealltwriaeth chi. Okay? Mae angen wneud y pethau yma er mwyn dechrau meddwl fel hanesydd, ond hefyd datblygu eich dealltwriaeth chi. O ran adolygu a cofio pethau'n hir dymor, mae copïo ddim yn mynd i fynd. Mae copïo o'ch uned mewn i map meddwl bach pert ddim yn mynd i ddatblygu a mynd mewn i'ch cof hir dymor chi. Mae'n wneud y fath hyn o beth, y dealltwriaeth a'r datblygiad dwys yma wir yn mynd i. So adolygu uned 2. Mae o fydd i chi i greu llinell amser. So ni'n dadlau bod e fydd i chi i greu llinell amser yn uned 1 hefyd, achos mae'n galluogi chi i weld yr holl ddigwyddiadau a'r patrwm a beth sy'n digwydd. Os ydych chi eisiau mynd cam ymhellach, fe gallwch chi wneud llinell amser byw, hynny yw bod chi yn graddio rhywbeth pa mor llwyddiannus oedd rhywbeth neu pa mor eithafol oedd ymateb ac yn y blaen, bod chi'n graddio fe, ond yn yr un modd llinell amser. Mae fy nisgyblion ni newydd fynd ati i wneud llinell amser hir. Maen nhw wedi cael darn enfawr o bapur, maen nhw wedi gwneud hwn fel dosbarth, fel rhywbeth o cefn papur wal, a maen nhw wedi mynd ati greu llinell amser hir, a mae'n helpu'r disgyblion, mi wir yn teimlo bod yn helpu'r disgyblion i ddeall effaith digwyddiadau a beth sy'n digwydd a bod popeth yn ganlyniad neu yn achos i'w gilydd. A mae'n helpu chi os chi yn ddysgwr gweledol wrth gwrs. Geirfa, mae geirfa hefyd yn bwysig. Mae dipyn o erthyglau pan chi'n darllen o gwmpas o bwnc, mae yna dipyn o wybodaeth yn y Gymraeg wrth gwrs, ond mae yna gymaint o wybodaeth yn y Saesneg hefyd. So mae adnabod y geirfa a bod y geirfa, bod chi'n hyderus yn gallu trafod y geirfa, ac yn ansicr yn enwedig os chi'n neud rhywbeth fel y fai yma, lle falle geirfa Almaeneg yn ymddangos, mae hynny'n bwysig bod chi'n hyderus o ran eich geirfa. Mae man bethau fel sillafu ffynhonnell a ffynonellau yn gywir. Dwi'n siŵr bod eich athrawon wedi bod yn drilio chi ers y blwyddyn 7, ond mae yn bwysig iawn bod chi'n gallu sillafu a bod chi'n gallu deall y geirfa bwysig yma. Bywgraffiad, gallwch chi fynd ati i greu rhyw fath o pwyntio bwled bywgraffiad ar gyfer y ffigurau allweddol. Mae hynny'n helpu chi yn enwedig i ddeall a safbwynt a pam bydden nhw wedi dod i'r dehongliad yma. Mae adnabod y ffigurau allweddol yn bwysig iawn. Gridiau adolygu, ni newydd dangos i chi enghreifftiau o gridiau adolygu. Chi wedi cael llwyth o enghreifftiau adal o adolygu gyda fi yn y sesiwn ei gynt. Ewch ati greu rai eich hunain. Cardio fflach yn bwysig ar gyfer y gwybodaeth fanwl neu'r ffeithiau penodol er enghraifft ffigurau ystradegau. Gall bod yn fantais sylweddol i'r arholiad, yn enwedig os chi ar y ffin. Nathon ni ddadansoddi y bandiau mewn manylder, a chi'n gweud ffeithiau hanesyddol a ffeithiau hanesyddol manwl. Wel, dyma ydy'r ffeithiau hanesyddol manwl.
Cofiwch cadw'ch cwestiwn a chatebion yn gryno. A wedyn mapio meddwl. Mae mapio meddwl yn bwysig mwyn sicrhau bod chi wedi cyfro'r manyleb yn ei gyfanrwydd, ond mae angen wedyn mynd ati i roi mewn o fath o gridiau un o mwy o ffocws ar gyfer eich sgiliau penodol chi. Cwestiwn 2. Mae haneswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol o rhywbeth dadansoddwch gwerthuswch a defnyddiwch y ddau darn uchod a defnyddio'r hyn rydych yn ei ddeall am y ddadl hanesyddol i ateb y cwestiwn canlynol. Pa mor ddilys yw'r safbwynt dy. So mae'r bocs yma yn dangos beth fydd y 4 dehongliad hanesyddol gall dod i fyny. So ewch ati i fynd ati i weld y manyleb mwyn sicrhau bod chi'n ymwybodol o'r mathau o ddehongliadau gall godi yn yr arholiad. So dyma i chi enghraifft fan hyn am y fai yma. Lyfli. So beth yw dehongliad? Nawr dyma cwestiwn chi wedi derbyn ys blwyddyn saith. Beth yw dehongliad? Pan bod yna un fater yn cael ei dehongli mewn ffyrdd gwahanol. Mae hynny yn dibynnu yn fawr ar safbwynt yr awdur. Barn un person am ddigwyddiad, barn ei safbwynt, mae'n cael ei greu ar ôl y digwyddiad wrth gwrs, fysa fe'n ffynhonnell, so fe'n cael ei greu yn ystod y diwygiad. Mae'n cael ei greu yn bwrpasol gan berson o ddim yn rhan o'r digwyddiad. Rhywun sy'n edrych i fod yn ystodebol ar yr digwyddiad. Pan bod haneswyr yn dehongli pethau yn wahanol. So ni'n edrych ar un person, un digwyddiad, pan bod pobl yn gweld pethau. So mae'r llun yma yn esbonio yn hir iawn pan bod pobl yn gweld pethau wahanol. So rhif 6 yw hwn i'r person ar y chwith, a rhif 9 yw hwn i'r person ar y dde. Ac yn syml iawn, mae pobl yn gweld pethau wahanol. Mae pobl yn edrych ar pethau wahanol. Ac wrth gwrs wedyn, mae hyn yn mynd i effeithio'n fawr ar eu dehongliad nhw. Dipyn ohonoch chi wedi astudio De Affrica yn y Tigau. Os chi'n edrych ar ddehongliadau, os chi'n edrych ar rhywbeth fel Sharpeville neu Soweto, heddlu gwyn gyda un dehongliad. Unrhyw un sy'n selio ei dehongliad ar dystiolaeth Africanwyr yn mynd i ddod i gasgliad hollol gwahanol. Enghraifft fi wastad yn rhoi i fy nisgyblion ym mlwyddyn 7 ydy os chi'n edrych ar Harry Potter. Mae Molly Weasley yn meddwl Harry Potter ydy'r person mwy annwyl a hyfryd yn y byd. A wedyn mae Lucius Malfoy yn meddwl bod e'n fachgen cas a bod e'n slay ac yn y blaen. Un person yw Harry Potter, mae'n cael ei ddehongli mewn ffyrdd hollol gwahanol achos o bwyntiau Molly Weasley a Lucius Malfoy. Harry Potter wedi dod mewn i'r cyflwyniad, pwy beth yn meddwl. Right. Y tystiolaeth sydd ar gael. Os ych chi'n edrych ar tystiolaeth pobl di yn Ne Affrica, mae eich dehongliad chi'n mynd i fod yn wahanol iawn yn Sharpeville, ac os ych chi'n edrych ar tystiolaeth yr heddlu. Falle bod chi yn edrych ar tystiolaeth swyddogol, eto bys hwn yn cyd-fynd gyda'r heddlu gwyn. Falle bys chi yn edrych ar tystiolaeth fwy o ran y werin bobl ac yn y blaen, o ran y bobl y ddynol. Falle bys chi'n dod i datganiad a dehongliad hollol gwahanol. Ffocws ar bwysigrwydd ymrywiol, enghraifft agweddau gwleidyddol, cymdeithasol, crefyddol, economaidd a neu agweddau arall yn hanes. Dylanwyd yr haneswyr eraill sy'n cynrychioli'r ysgol feddwl tebyg. Nawr, dyma ydy'r her. Mae rhaid bod chi'n adnabod bod na ysgolion o feddwl yn hanesyddol. Mae yna bobl sy'n meddwl yn pethau mewn ffyrdd gwahanol, a mae hynny'n dylanwadu'n fawr, a dyna beth sy'n bwysig yn yr uned yma. Pan byddwch chi'n edrych ar y dehongliad yn y cwestiwn, ydy'r cynnwys yn cytuno neu angytuno gyda gosodiad y cwestiwn? Oes gyda chi gwybodaeth cyd-destynol, hynny yw gwybodaeth ffeithiol hanesyddol mwyn cefnogi'r cynnwys? Ac yr awdur, pam a sut mae'r awdur wedi dod i'r casgliad yma? So ni wedi trio meddwl fan hyn am rhywbeth fwy cyfoes gan bod yna 8 opsiwn, a ni eisiau bod gan bawb mynediad i'r cyflwyniad yma. Mae haneswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol o Donald Trump. Dadansoddwch, gwerthuswch a defnyddiwch y ddau ddarn uchod a defnyddiwch yr hyn rydych chi'n ddeall am y ddadl hanesyddol i ateb y cwestiwn canlynol. Pa mor ddilys yw safbwyntiau bod Donald Trump yn arlywydd llwyddiannus rhwng 2016 a 2020. Dyna llun bach hyfryd o Donald Trump. Felly, dyma grid bach cynllunio. Os oes gyda chi, fi wastad yn argymell eich bod chi yn
buddsoddi munud neu ddwy o'ch arholiad chi i gynllunio. Mae'n teimlo'n annaturiol iawn, chi jyst moyn mynd ati clatio bant gyda yr sgwennu, ond y gwir amdani yw ma'ch ateb chi'n mynd i fod fwy soffistigedig ac strwythur gwell a ffocws gwell os i chi yn cymryd bach amser i gynllunio. Mae hwn yn ffordd hawdd i gynllunio. Cytuno neu anghytuno, ydych chi'n meddwl bod Donald Trump wedi bod yn arlywydd llwyddiannus? Wedyn chi'n mynd ati edrych ar cynnwys, gwybodaeth gyd-destynol i gefnogi a pa mae'r awdur yn cefnogi'r dehongliad yma. So dyma dehongliad i chi. Trump fy'r arlywydd mwyaf dadleol ac ymrannol yn hanes modern yr UDA. Mae Trump wedi ymgynnull y record hir o weithredoedd difrifol yn cynnwys Americanwyr Affricanaidd yn ogystal â Mexicaniaid, Sbaenaidd yn ehangach, Americanwyr brodorol, Moslemiaid, Iddewon, mewnfudwyr, menywod a phobl gydag anablyddau. Methodd ac uno cenedl a oedd eisoes wedi rhannu a daeth trosedd i fyny yn ystod ei arlywyddiaeth. So Stephen Carter sydd wedi sgwennu hwn yn 2021 ar ôl y cyfnod, felly mae'n dehongliad, hanesydd academaidd yn ei erthygl The Relationship Between Black Americans in the North and President Donald J. Trump. OK, so dyma ffordd o ateb hyn. Mae dehongliad 1 yn anghytuno bod Donald Trump yn arlywydd llwyddiannus. Mae'r cwestiwn yn gofyn, ydy Donald Trump yn llwyddiannus, a mae'r dehongliad yma'n gweud, wel na, dyw e ddim. Okay? So chi ateb y cwestiwn yn syth, gwych. Mae'r dehongliad yn dadlau fod arlywydd wedi bod yn fethiant cymdeithasol ac roedd xenophobia a hiliaeth wedi tyfu yn y wlad oherwydd i ymatebion gwahanol Trump. So mae fan hyn cyd-destun hanesyddol eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod. I bron i 900 o ddigwyddiadau casineb ar draws yr Unol Daleithiau yn America yn y 10 diwrnod ar ôl ei etholiad, ffeithiau, ystadegau, manylion. Roedd yr ymosodiadau hyn yn cynnwys fandaliaid yn tynnu swasticas ar synagogau ysgolion a cheir. Mewn bron i 40% o'r digwyddiadau hynny, galwodd pobl yr enw'r arlywydd eu sloganau i ymgyrch yn benodol. Mae'n cynnwys yn awgrymu bod Trump wedi methu fod yn arlywydd ar gyfer America gyfan ac rhoi llawer yn dioddef o ganlyniad iddo. Ac wedyn ni'n symud ymlaen i edrych ar yr awdur. Mae'r awdur wedi dod i'r casgliad yma am nifer o resymau. Yn gyntaf, mae'r awdur wedi gwneud ymchwil o bersbectif pobl di. Doeddwn ni'n gwybod bod Donald Trump yn cael ei arfarnu am beidio chefnogi Americanwyr Affricanaidd a bod Stephen Carter yn mynd ati edrych ar hyn o bersbectif pobl di yn y gogledd. Wel, yn amlwg ni'n gwybod bod e'n mynd i ddod i'r dehongliad yma. Byddai hyn wedi effeithio'r i gasgliad oherwydd yr grŵp yma yn wrthwynebol i Trump o'r cychwyn. Yn ogystal, mae'n ysgrifennu hwn yn 2021 yn dilyn ymosodiad cefnogwyr ar adeiladau yn Washington. Byddai hwn wedi dylanwadu ar ei farn oherwydd bod y wasg yn erbyn Trump yn ystod y cyfnod yma. Yn olaf, nid oes llawer o dystiolaeth a dogbennau ar gael yn tra'n ysgrifennu hwn, felly rhaid trin dehongliad yma'n ofalus. So be mae'r disgybl yma wedi mynd ati i wneud ydy mae wedi mynd ati yn syth i ateb y cwestiwn, yn dweud nad yw'r dehongliad yma ddim yn cytuno gyda'r cwestiwn. Wedyn mae wedi mynd ati i ychwanegu cyd-destun hanesyddol. Wedyn mae wedi mynd ati i sôn am yr awdur. Okay, so dyma'r pwt yr gwaelod sôn am yr awdur. Mae hwn yn ffordd rili da, ni ddim ond bod yn rhy fecanyddol o bellffordd, ond mae hwn yn ffordd rili da o sicrhau bod chi yn sôn mae rhaid mynd ati i ddweud os mae'r dehongliad yn cytuno neu anghytuno. Wedyn chi'n mynd ati i ddadansoddi'r cynnwys a yn eitha naturiol yn plethu gwybodaeth cyd-destun a cyd-destun hanesyddol ac wedyn mynd ati i sôn am yr awduraeth. Okay? So dyma fan hyn, ateb y cwestiwn, fan hyn, cyd-destun hanesyddol, a fan hyn, yr awduraeth. A wedyn mae gyda ni cwestiwn rhif 2. Okay? So dyma syniad i chi fel i fynd ati i taclo cwestiwn rhif 2. Nawr, wrth gwrs, bosib iawn bod eich athrawon wedi rhoi cynllun hollol gwahanol i chi. Mae croeso chi ddilyn hwn, neu mae croeso chi gadw at beth mae'ch athrawon wedi cyflwyno i chi. So, y cwestiwn, beth sydd angen i mi wneud er mwyn llwyddo y cwestiwn hwn, a beth ydw i'n gwybod am y pwnc yma wahanol. A welwch chi fan hyn, bocsys. Dehongliad 1 cytuno neu anghytuno, cynnwys gwybodaeth y cyd-destun hanesyddol ac awduraeth. Dehongliad 2 cytuno neu anghytuno, cynnwys gwybodaeth cyd-destun ac awduraeth. A wedyn dehongliad arall.
Okay, so na i adlech chi edrych ar hwn am eiliad. So dehongliad 1. A wedyn dehongliad arall. Okay. Oeddech chi'n gwybod am lygodd ymchwil diweddar o'r Almaen fod myfyrwyr sy'n adolygu trwy profi hun, enghraifft cyn papurau, yn perfformio'n well nag arholiad myfyrwyr sy'n darllen y nodiadau yn unig. So mae hwn yn bwysig, okay? A fi'n gwybod bod chi'n dechrau dod i'r sefyllfa yma lle mae adolygu yn teimlo'n ddeichus a mae'n teimlo yn heriol o beth, yn heriol o beth. Ond mae rhaid i chi gofio ymarfer ydy'r ffordd o wella hwn. Mynd ati, bys ni wastad yn gymell i fy'n ysgyblion ni, bob tro maen nhw'n ateb cwestiwn arholiad yn uned 1 neu uned 2, bod nhw'n mynd ati i'w choleuo y rhannau penodol. Mae hyn mor bwysig. Okay. Felly, dyma enghraifft i chi. Eto mae hwn wedi cael ei gymryd o astudiaeth manwl 8. Okay, y fai yma a'i silenzau. Okay. So mae yna 2 ddehongliad fan hyn. Okay, nawr ni ddarllen y dehongliadau nawr. So, dehongliad 1. Achos y problemau mwyaf difrifol i weriniaeth faima yn y cyfnod 1919 i 1923 oedd llofnodi cytundeb fysau gyda'r cynghreiriad buddigolaethus. Yr un mor ddifrifol ag effaith economaidd y cytundeb oedd y digolondid cenedlaethol a achosodd y cytundeb. Roedd 2 fater arbennig yn gysylltiedig â chytundeb fysau yn parhau i wenwyno awyrgylch gwleidyddol am flynyddoedd lawer. Y cyntaf ohonynt oedd cwestiwn yr eogrwydd rhyfel, a'r ail oedd y gyllell yn y cefn, the stab in the back, fel mae'n cael ei ddisgrifio weithio. Roedd y cytundeb wedi taflu cysgod hir ar weriniaeth faima, daeth yn fain melyn yn millstone o amgylch gyfau'r weriniaeth ifanc gan ddinistrio'r broses democrataidd yn yr Almaen bron o'r dechrau. So Adrian Nichols, sy'n hanesydd academaidd traddodiadol ac yn arbenigwr ar hanes yr Almaen, yn ysgrifennu mewn llyfr arbenigol ar weriniaeth Weimar, Weimar and the Rise of Hitler, 1979. Ac wedyn mae gyda ni dehongliad 2. So mae hwn wedi cael ei sgwennu gan J. Leighton, sy'n hanesydd academaidd ac yn arbenigwr ar hanes Ewrop, yn ysgrifennu mewn canllaw astudio ar gyfer myfyrwyr, From Bismarck to Hitler, Germany 1890 to 1993. O'r dechrau roedd problemau sylfaenol yn y system wleidyddol y Weimar, oedd yn mynd yn llawer ddyfnach na beirniadaeth o'r fframwaith cyfansoddiadol newydd yn unig o'r adeg cafodd y cytundeb heddwch ei lofnodi. O'i dyddiau cyntaf, roedd yna deimladau gwrth-ddemocrataidd o dan wyneb oedd yn golygu nad oedd pobl eisiau gweriniaeth Weimar nac yn ei hoffi. Er gweithio llwyddiant cymharol o grymoedd cefnogol y gweriniaeth yn yr etholiadau Reichstag yn mis Ionawr 1919, roedd y problemau hynny wedi gwreiddio yn natur wirioneddol y sefydliad gwleidyddol. Roedd hyn yn golygu bod y weriniaeth yn gorfod gwynebu broblem barhaol o greu a chynnal clymbleidiau llywodraethol yn y cyfnod 1919 i 1923. Roedd effaith gynyddol y problemau gwleidyddol hyn wedi creu awyrgylch o'r gyfwng ac ansefydlogrwydd gwleidyddol parhaol a gyrhaeddodd ei uchafbwynt yn 1923. Mae hynyswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol y weriniaeth Weimar yn 1919 ac 1923. Dadansoddwch, gwerthuswch a defnyddiwch yn ddau darn uchod a defnyddiwch yr hyn rydych chi'n ddeall am ddadl hanesyddol i ateb y cwestiwn colynol. Pa mor ddilys yw safbwyntiau mae ansefydlogrwydd gwleidyddol oedd prif achos problemau gweriniaeth Weimar yn y cyfnod 1919 ac 1923. Beth fi'n mynd am ganiatáu chi wneud nawr, mynd ychydig o funudau i chi i fynd ati, jyst i gasglu'ch syniadau, be mae dehongliad 1 yn dweithio ni a be mae dehongliad 2 yn dweithio ni am y gweriniaeth rhwng 1919 a 1923. Okay, so fel ych chi'n gweld, mae dehongliad 1 yn rhoi'r bai yn un swydd bron iawn ar cytundeb fysau.
Lle mae dehongliad 2 yn gweud nawr na broblemau oedd gyda gwreiddiau eitha dofn oedd yn gwrth-ddemocrataidd gyda'r Almaen. Okay? A bod hyn wedi creu yr ansefydlogrwydd a awyrgylch o argyfwng oedd yn ymddangos yn 1923. Ond beth ydy ffocws y cwestiwn yma? Mae haneswyr wedi llunio dehongliadau gwahanol o weriniaeth Weimar rhwng 1919 a 1923. Dadansoddwch, gwerthuswch a defnyddiwch y ddau ddarn uchod i defnyddio'r hyn rydych chi'n ei ddeall am ddadl hanesyddol i ateb y cwestiwn canlynol. Pa mor ddilys yw'r safbwyntiau am mai ansefydlogrwydd gwleidyddol oedd brif achos problemau gweriniaeth Weimar? So mae'r cwestiwn yn dweud ansefydlogrwydd gwleidyddol oedd y prif achos problemau gweriniaeth Weimar. Mae hynny yn bwysig i gofio. A fel ni'n gwybod, oedd ansefydlogrwydd gwleidyddol ac economaidd cyfnod Weimar yn ymddangos fan hyn ar y gwaelod ar y dehongliadau hanesyddol o faterion allweddol y cyfnod. Okay. Felly, dehongliad 2. Mae dehongliad 2 yn cytuno gyda'r cwestiwn. Mae'n cyd-fynd yn dydy gyda'r cwestiwn. Okay, so mae'n ateb fan hyn. Okay, dehongliad 2. A sy'n ni'n licio i ni fynd ati. Beth ni'n argymell i chi'n neud, os chi'n gallu mynd ati i adnabod gwahanol rhinweddau o rhan, ydy'n cytuno gyda'r gosodiad neu beidio, dadansoddi'r cynnwys, cyd-destun, hanesyddol ac awduraeth. Okay. Mae dehongliad 2 yn cytuno ar gosodiad yn y cwestiwn, yn dadlau bod ansefydlogrwydd gwleidyddol a diffyg ymddiriaeth yn y system yn wraidd, mwyn fod dweud, i'r problemau oedd yn ei wynebu. Sori, gwaith ddisgybl yw hwn. Weimar yn ystod ei blynyddoedd cynnar. Mae'r darn yn nodi bod elfen o deimlad gwrth-ddemocrataidd ei bod yn ddibynnu ar lywodraethau crymbleidiol. Ar sail fy ngwybodaeth bersonol, gallaf ychwanegu bod llawer o'r sefydliad a pheneithiau diwydiant yn amheus o'r weriniaeth a dangosir hyn yn y ffaith bod y Reichswehr yn gwrthod cefnogi'r weriniaeth yn ystod CAP. A'r ffaith na wnaeth Forwniaeth gosbi eithafwyr adain dde ar ôl llofruddiaethau gwleidyddol pan gafod dros 400 o weision sifil eu llofruddio. Hefyd, roedd y mod â'r llywodraeth yn golygu nad oedd gan lawer o bobl ffydd yn y system democrataidd, gan fod rhaid cyfaddawdio hyd, enghraifft yn 1924, 29% yn unig o'r Reichstag oedd yn cefnogi'r llywodraeth glymblaid. Ychwanegwyd hyn oherwydd bod yno gymaint o bleidiau a'r ffaith bod rhaid pleidleisio dros pleidiau yn hytrach na ymgeiswyr. Roedd hyn yn golygu bod llai o amrywiaeth a doedd ddim posibl newid ideoleg plaid. Roedd hyn yn ei dro yn gwneud llawer mwy anodd i gydweithio oherwydd y gwyddau ideolegol naif y gwleidyddion amhrofiadol a'r pleidleiswyr. Okay. A wedyn mae'n mynd ymlaen i sôn am yr awdur. Awdur y dehongliad ydy J. Leighton ac mae'r ffaith ei bod yn hanesydd academaidd yn dilysu ei safbwynt gan ei fod yn ddadansoddiad ef hefyd yn fwy debygol o gynnwys gwaith ymchwil manwl a thrylwyr. Fodd bynnag, gan ei fod yn ysgrifennu canllaw astudio i fyfyrwyr, mae'n bosibl nad yw ei ddangosiad mor gyflawn a chraff gan bod rhaid iddo ymdrin â ffactorau yn gryno. Hefyd, bod hwn yn destun mwy cyfoes, mae'n anhebygol ei fod yn adolygiadol ac mae'n fwy tebygol o fabwysiadu agwedd gonfensiynol mwyn plesio grŵp ehangach o fyfyrwyr a'i tiwtoriaid. Mae'n anhebygol ei fod yn gwthio unrhyw ffiniau. At hynny, gan ei fod yn ymdrin â chyfnod amser eang, mae hyn yn awgrymu falle nad yw wedi ystyried ffactorau mwy manwl a chynwyl iawn. Felly, fan hyn, mae'n mynd ati i ddweud os mae'n cytuno neu anghytuno. Fan hyn, mae'n mynd ati i sôn am y cynnwys, ond hefyd yn ychwanegu cyd-destun hanesyddol. Mae lot fawr o wybodaeth yn dangos bod y disgybl yma wir yn deall y cyfnod. A fan hyn, mae'n mynd yn ei flaen i sôn am yr awdur. Felly, pam i ni mynd ati i farcio un o'r ddau, mae'r bandiau yn ymddangos fel hyn. Okay. So mae gyda ni band 6, yn amlwg ni wastad yn anelu at band 6. Okay. Mae'r ateb yn integreiddio trafodaeth o'r cyd-destun, awduraeth a chynnwys y deunydd a ddarparwyd i'r llawn, ynghyd â gwybodaeth y dealltwriaeth o ddehongliadau posibl eraill o'r mater dan sylw, mwyn llunio barn sydd wedi hategu'n dda ac yn argyhoeddiadol. Mae'r ymateb yn dangos dealltwriaeth argyhoeddiadol o ddadl hanesyddol ehangach a pham mae dehongliadau gwahanol wedi ffurfio.
gyda thrafodaeth o'r cyd-destun ac awduraeth a deunydd a ddarparwyd. Ond os ydych chi'n mynd lawr i band 5, mae'n gweud mae'r ymateb yn trafod cynnwys awduraeth y ddau darn mwyn cynnig barn clir am ddylysrwydd a dehongliad, ond band 6 yn llawn ynghyd â gwybodaeth. Okay? A fan hyn mae'n gweud aroddwyd. Mae'n dangos dealltwriaeth clir o'r ddehongliad posibl eraill am y mater. Bydd yr ymateb yn dangos dealltwriaeth gadarn, argyhoeddiadol o'r ddadl hanesyddol, mae'n gofyn yn band 6, cadarn yn band 5, o'r ddadl hanesyddol ehangach ynglyn â'r mater. A wedyn ni'n symud ymlaen i band 4. Mae'r ymateb yn dadansoddi ac yn gwerthuso'r deunydd a ddarparwyd yn ei gyd-destun hanesyddol. Priodol i gynnig barn dilys a dehongliad dan sylw ynghyd a dehongliadau posibl arall o'r mater. Nawr, nes ni'n gobeithio bod pawb yn uwchgyfrannol gyda mynediad i band 4. Mae angen peth dadansoddiad y gwerthuso dilys o'r deunydd a ddarparwyd gyda rhywfaint o wybodaeth am ddehongliadau posibl eraill. Mae'n llunio barn yr ymholiad penodol. Mae angen gafael resymol o dehongliadau posibl eraill a chyd-destun y datblygiadau a'r deunydd a ddarparwyd. Efallai bydd rhai sylwadau'n fecanyddol ac awduraeth, ond nid yw hyn yn ofynnol. Felly, sy'n ni'n gobeithio'n fawr bod gan bawb mynediad i band 4, bydd yr ateb yn eitha mecanyddol, fyddwch chi bron iawn wedi dilyn yr cynllun, ond yn cadw'n eitha cadarn tuag at y secsiynau gwahanol. Mwyn cael y mynediad yna i band 5, mae eisiau dadansyddiad ystyrlon o'r deunydd o ddarparwyd yn ei gyd-destun. I ddangos sut a pam mae dehongliadau gwahanol wedi ffurfio mewn perthynas ar ymholiad gosod, mae barn glir i'w gweld ynglyn â'r dylysrwydd. So mae hynny ychydig yn wahanol. A wedyn band 6, nawr hyd yn oed os ydych chi'n gyson yn mynediad i band 5, mae rhaid defnyddio band 6 fel rhyw fath o gôl, rhyw fath o ffocws. Peidiwch digoloni os na bod chi'n cael mynediad i band 6, mae dal modd cael graddau hynod uchel yn band 5. Dadansoddiad a gwerthusiad cywir a chynaladwy i'r deunydd a ddarparwyd yn ei gyd-destun hanesyddol yn cael ei defnyddio'n effeithiol i ddangos sut a pam mae dehongliadau wedi cael ei ffurfio mewn perthynas ar ymholiad hyn. Barn gynaladwy ynglyn â'i dylysrwydd. So dyna'r gwahaniaeth, dyna'r nod. Cofiwch, mae angen i chi cysylltu cynnwys y dehongliad i ffocws y cwestiwn a trafod cyd-destun y dehongliad, trafod yr awdur a'r cyd-destun a cyfeirio nôl i ffocws y cwestiwn. Yr unig beth ni heb bod dros mewn manylder ydy cyfeirio i ffocws y cwestiwn. So, jyst rhoi enghraifft gloi i chi fan hyn. So, ffocws y cwestiwn fan hyn ydy ansefydlogrwydd gwleidyddol. So, mae rhaid i chi fynd nôl at hynny. So, hyd yn oed yn dehongliad 1, iawn, lle mae ddim yn cytuno, lle chi fynd nôl yn gweud, dwi ddim yn dweud mae ansefydlogrwydd gwleidyddol, mae'n dweud o cytundeb fysau ydy y prif problem. Ond chi wastad yn mynd nôl i'r ffocws, Os na bod chi'n cadw tuag at y ffocws, chi bron iawn yn mynd lawr y trywydd yna o fod yn rhy eang ac yn rhy fecanyddol yn hytrach na cadw at ffocws y cwestiwn a sicrhau bod chi yn ateb y cwestiwn fel pethau. Dwi ddim yn gofyn i chi beth yw'r safbwynt neu beth oedd y prif achosion. Mae'n dweud yr ansefydlogrwydd gwleidyddol oedd y prif achos a pa mor ddilys yw'r dehongliad yma. Pa mor gywir ydy'r dehongliad yma. Ar chi wastad yn mynd i cael dwy ddehongliad sy'n mynd i gwrthweid i gilydd, sy'n mynd i, mae un yn mynd i ddweud na hwn oedd y prif peth a mae rhywbeth arall yn mynd i ddweud rhywbeth arall, ond mae'n mynd i fod dan yr un ymbrel, yr un thema fel petai. Os ych chi yn ymarfer fath hyn o gwestiwn, mae modd wneud yn arbennig o dda. Mae angen bod chi yn hyderus neu adolygu chi. Mae eisiau gweld ôl adolygu yn enwedig pan mae'n dod at sicrhau bod gyda chi cyd-destun hanesyddol. Ni wir yn gweld bylchau mawr gyda rhai disgyblion pan ni yn marcio'u gwaith nhw o ran mae oll yn dod lawr i ymdrech adolygu. Ni'n gweld gwir bydd yn y disgyblion sydd wedi ymarfer y cwestiwn yma ac ailddrafftio a mireinio eu gwaith o safon uchel. Felly eto mae hynny yn rhywbeth sydd wir yn elwa chi. Felly bod chi'n teimlo bod bod chi'n teimlo bod adolygu yn fwy
llwyddiannus na ymarfer a drafftio a cynllunio, ond wir I chi pan ddeith y arholiad, mae'r disgyblion sydd wedi ymarfer, y disgyblion sydd wedi ail-ddrafftio, y disgyblion sydd wedi mireinio I gwaith, oll wastad yn ei gymaint yn well na'r disgyblion sydd falle'n canolbwyntio yn unig ar adolygu. So gobeithio, fel ni wedi mynd dros uned 1 ar sgiliau uned 1 ar sgiliau traethawd yma manylder, gobeithio bod cyflwyniad heddi wedi jyst goffa chi o sut I ateb y cwestiwn a pa mor bwysig ydy dilyn cyngor yma. Nawr, jyst yn gloes, ni'n licio ail ymweld ar grydiau yma, achos beth ni'n argymell I chi wneud nawr, mae hanner tymor o'r gweill, mae angen I chi ddechrau meddwl am sut I adolygu. Okay? Mae angen I chi fynd ati I sicrhau bod gyda chi gopi o'r manyleb, sef fan hyn. Okay? So mae eisiau chi lawrlwytho y rhestr wirio o'r wefan Carlam. Mae eisiau chi ddarganfod eich opsiwn chi, a mae eisiau chi fynd ati I greu y fath hyn o grydiau. Okay? Mwyn sicrhau bod bod chi'n deall, enghraifft fan hyn, rôl Cymru, Cyngor Cymru ar gororau, neu pwy oedd Rowland Lee ac yn y blaen. Mae eisiau chi sicrhau bod chi'n deall hynny, ond yn fwy na hynny, bod chi'n dechrau meddwl am hyn mewn cyd-destun a ffocws yr holiad. So, os nawr bod ni wedi bod dros y gwahanol agweddau o'r cwestiwn, allwch chi ddod nôl I hwn a gweld, bydde hwn wir wedi fy nghynorthwyo. Bydde gallu sicrhau bod fi'n deall y termau llweddol, bydde hwnna wedi buddio fi. Bydde'r gwybodaeth a'r cyd-destun hanesyddol yn bwysig, a wedyn y cysylltiadau, sef y cysylltiadau gyda'r ffocws. Okay? Dyn ni ddim yn neud y fath yn y tasgau gadw chi'n dawel yn y gwersi, maen nhw wir yn elw eich gwaith chi. So ewch ati I greu rhain naill ai ar bapur neu ar Google Docs ac yn y blaen mwyn dechrau adolygu'n ffeithlon. Okay? Mwyn dechrau adolygu mewn ffordd sy'n mynd I wella eich gwaith chi. Okay? Fel ni wedi sôn, yn aml iawn I ni weld y mapio meddwl mwyaf hyfryd, mwyaf pert, rai soffistigedig iawn, ond os na bod chi'n cadw'r ffocws y sgiliau sy'n cael ei asesu, okay, mae cyd-destun hanesyddol ydy mae e'n cael ei asesu, ond hefyd mae'r ysgolion o feddwl yn cael ei asesu, mae'r awduraeth yn cael ei asesu, mae dealltwriaeth chi o'r dehongliad yn cael ei asesu. Okay, mae'r rhain yn bethau wir pwysig mwyn sicrhau bod gyda chi mynediad at y bandiau uwch. Yr cam cyntaf ydy lawrlwytho y rhestr wirio. Yr ail rhan ydy mynd ati I wneud y gridiau tebyg I hyn yn seiliedig ar y manyleb. A'r trydydd wedyn ydy ymarfer. Rowch enghreifftiau eich athrawon chi. Fi'n siŵr bys nhw ddim gyda unrhyw problem yn mynd ati farcio nhw I chi. Dim byd yn dod mwy o hapusrwydd I athrawon hanes na mis fi wedi wneud ymarfer o'r holiad ychwanegol dros yr penwythnos ti'n meindio cael cipolwg I weld ysbryd y trywydd cywir. 100% bys eich athrawon chi wrth I bodd yn gweld nhw. Defnyddiwch eich athrawon. Okay? Maen nhw yma I helpu chi, ond dydyn nhw ddim yma I helpu chi yn yr arholiad. Felly mae'n bwysig sicrhau bod chi'n defnyddio nhw nawr a bod chi'n mireinio o gwella eich trithodau o nawr tan yr haf. Mae eisiau chi weld y cynnydd hynny yn eich gwaith chi. Okay? Nawr, dyma funud bach I fynd. Os oes unrhyw gwestiynau, hapus I ateb unrhyw gwestiynau. Na, felly, na I adael chi gyda'r llun yma, jyst I chi gofio pam bod haneswyr yn gweld pethau mor wahanol. Mae'n seiliedig ar eu addysg nhw, mae'n seiliedig ar eu ysgol o feddwl nhw, eu profiadau nhw, y tystiolaeth maen nhw wedi astudio'r ffynonellau maen nhw wedi astudio, a'i ffocws nhw wrth gwrs. Okay? Felly, diolch yn fawr iawn I chi am ymuno heno. Os oes unrhyw gwestiynau, hapus I ateb unrhyw gwestiynau. Diolch yn fawr, Miss Bevan. Does dim cwestiynau yn yr adran Q&A heno. Ond diolch yn fawr iawn I chi am y sesiwn. Gobeithio fod pawb wedi ffeindio hwnna'n ddefnyddiol. Dyna ddiwedd y sesiynau hanes am y tymor hwn, ond mi fyddwn ni nôl yn y flwyddyn academaidd nesaf, 2023-2024. Felly cadwch lygad ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru I gael rhagor o wybodaeth yn nes at yr amser hynny. Iawn, felly diolch yn fawr unwaith eto I bawb. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn.